Ua ntej peb yuav kawm Vajtswv txoj lus ces peb thov Vajtswv ua ntej yog. Vajtswv, peb ua koj tsaug rau lub sij hawm peb muab los mus npaj mloog koj txoj lus hnub no. Tswv Yexus, peb fwm koj thiab peb fwm koj txoj lus uas yog ib qho tseem ceeb. Cia peb npaj peb lub siab hnov thiab mloog thiab yuav ua yam uas koj qhia rau peb hnub no. Vaj Ntsuj Plig thov koj speak rau peb, siv kuv, cia koj txoj lus kom meej nplas rau peb txhua tus uas hnov hnub no. Es kuv thov ntawm Tswv Yexus lub npe, Amees. Yog Yexus los hnub no no koj puas npaj txhij? Yog Yexus los xyoo 2026 no koj puas ready yuav mus ntuj ceeb tsheej? Peb ib txhia ntshe zoo li ib tug niam pog nws, xib fwb thov Vajtswv ces xib fwb tias, Tswv Yexus, thov kom koj los sai sai. Ib pliag mus txog tom qhov rooj ces tus niam pog tias, Xib fwb, koj puas paub tias kuv tseem tshuav ntau yam hauj lwm, koj txawm siv kom Yexus los. Kuv tsis paub tias peb puas zoo li ntawd thiab, tiam sis yog Tswv Yexus los xyoo no no, koj xav li cas? Koj puas npaj txhij thiab? Yog koj yuav npaj txhij mas koj yuav tsum zoo li Tswv Yexus. Koj yuav tsum ua koj lub neej kom zoo li Tswv Yexus, koj thiaj li yuav npaj txhij tos hnub tus Tswv Yexus rov qab los. Qhov ntawd yog qhov peb qhia mus qhia los. Nws ua ib tug qauv, nws los ua ib tug qauv rau peb kom peb ua tus, peb los kawm thiab los ua li nws ua, es kom peb zoo li nws, es peb thiaj li yuav mus saum ntuj. Ces peb pawg ntseeg True Life ces yog peb los muab Tswv Yexus tus qauv coj los qhia rau peb, es peb ua li Tswv Yexus ua, es thaum Tswv Yexus rov qab los, peb thiaj li phim kho mus nrog nws nyob. Es kuv xav muab nqe Vaj Lug Kub no rau peb, nws hais li no, ib sab yog lus Askiv, ib sab yog lus Hmoob. Ces kuv hais cov lus Hmoob xwb. Askiv nej yuav nyeem, nej tsis nyeem los nyob txij ntawm nej yom, tab sis mas nws hais li no: Nws yog tus uas pub koob hmoov rau neeg, nws tsa qee leej ua cov tim thawj, qee leej cov xib fwb cev Vajtswv lus, qee leej ua cov uas coj txoj moo zoo mus qhia rau lwm tus, qee leej ua cov xib fwb saib cov ntseeg thiab ua cov uas qhia lawv. Nws ua li ntawd twb yog nws npaj kom txhua tus uas yog Vajtswv cov ntseeg, uas Vajtswv cov neeg paub ua Vajtswv tes hauj lwm, kom Yexus Khetos lub cev thiaj li yuav txawj loj hlob mus txog thaum peb sawv daws ua tau ib lub siab nyob rau hauv txoj kev ntseeg. Peb paub tseeb Vajtswv tus Tub, peb dhau mus ua cov neeg uas ruaj khov rau sab kev ntseeg thiab ua tau lub neej zoo li Yexus Khetos lub. Pawg ntseeg tes hauj lwm yog yuav tsum cob qhia cov tswv cuab uas nyob rau pawg ntseeg kom lawv zoo li Yexus Khetos. Ces peb hais tias peb yog cov ntseeg Yexus Khetos tias peb yuav tsum zoo li Yexus, mas peb thiaj li yog tus ntseeg nws. Mas peb pawg ntseeg True Life peb tes hauj lwm uas peb exist, peb muaj nyob ces yog yuav pab nej, hloov nej kom nej zoo li Yexus Khetos xwb. Mas yuav tau ua num hnyav zog, yuav hloov tau ua li Yexus Khetos mas yuav tau ua hauj lwm hnyav zog me ntsis. Nws muab ib teg hauj lwm rau peb ua, rau qhov pawg ntseeg mas nws xaiv qee leej ib leeg ua ib yam kom pab pawg ntseeg, kom pawg ntseeg loj hlob, es kom pawg ntseeg loj txog qhov uas peb zoo li Vajtswv tus Tub, peb thiaj li phim mus nrog Vajtswv nyob. Muaj ib txhia hais tias yog Vajtswv tus tub no tab sis mas tsis zoo li Vajtswv tus tub li. Saib mas zoo nkaus li tsis tshua khwv Vajtswv tus tub pes tsawg. Nej puas pom ib co zoo li ntawd thiab? Lawv hais tias lawv yog Vajtswv cov me nyuam no tab sis mas koj saib mas koj tias puas yuav khwv mas cov zoo li no na yog. Ces peb lub neej uas peb los nyob rau hauv lub ntiaj teb no yog peb los rau Vajtswv lub teb chaws yog los xyaum los kawm los ua kom peb zoo li Vajtswv tus tub xwb. Tswv Yexus nws yog tus tij laug rau peb, es peb yog nws cov kwv thiab peb saib nws ua li cas ces peb ua li ntawd. Ces peb pom muaj, kuv muab 10 yam uas Tswv Yexus ua coj los qhia rau peb, tiam sis hnub no tej zaum peb tsuas muaj sij hawm qhia kawm ib lossis ob yam xwb. Tiam sis mas peb yuav kawm kom tag 10 yam uas Tswv Yexus ua thaum Tswv Yexus los nyob lub ntiaj teb no, es yog peb ua li Tswv Yexus ces peb yuav zoo li nws. Amen. Yam thib ib na, yam thib ib uas Tswv Yexus ua, peb hais mus hais los txog yam no li os, tiam sis nws tseem ceeb heev li. Qhov no yog qhov Vajtswv yuav muab coj los soj ntsuam peb txoj kev ntseeg yam thib ib uas peb yuav zoo li Vajtswv tus tub Tswv Yexus. Li phau Askiv dua na tias, to obtain to the whole measure of the fullness of Christ, kom muab Tswv Yexus ntsuas na, Tswv Yexus ntev li cas mas yus ntev yam ntawd, nws siab li cas mas yus siab yam li nws. Obtaining to the whole measure, nej paub lo lus measure yog muab ntsuas na yom. Paulus tias muaj ib hnub peb mus ntsib Tswv Yexus mas peb yuav zoo li nws, peb yuav zoo li nws. And of the fullness of Christ, mas Tswv Yexus zoo li cas mas peb yuav tsum zoo li nws na. Ces kuv yuav muab 10 yam uas Tswv Yexus nws zoo li cas rau peb mas tej zaum tshaj li ntawd tiam sis kuv muab 10 yam xwb, yog nej muab tau 10 yam no ces yeej ze lawm no mas yog. Yam thib ib na, mas peb yuav tsum muaj qhov kev hlub uas yog unconditional love los yog agape love, peb yuav tsum muaj qhov kev hlub no. Yauhas tshooj 13 nqe 34 mas nws hais li no, kuv muab ib txoj kev cai tshiab rau nej, nej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg. Kuv hlub nej li cas nej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg ib yam li ntawd. Yog nej mus saib nyob rau ntawm nqe Vaj Lug Kub no, yog mus saib lus Greek na, lus Kilis mas nws siv lo lus agape. Nws siv lo lus agape love, nws siv txoj kev hlub unconditional love. Hais tias peb yuav tsum tau muaj qhov unconditional love, muaj txoj kev hlub agape no, rau qhov no yog txoj kev cai tshiab uas Vajtswv muab rau peb. Es peb hlub li cas? Peb hlub li Tswv Yexus hlub, rau qhov Tswv Yexus nws muaj txoj kev hlub li ntawd mas peb yuav tsum zoo li nws, peb thiaj li phim mus nrog nws nyob. Yog peb ho saib 1 Yauhas tshooj 4 nqe 7 txog 8 mas nws hais tib yam li ntawd thiab, nws hais tias cov phooj ywg uas kuv hlub, cia peb ib leeg hlub ib leeg, rau qhov kev hlub yog los ntawm Vajtswv los. Tus uas muaj kev hlub tus ntawd yog Vajtswv me nyuam thiab nws yeej paub Vajtswv. Tus uas tsis muaj kev hlub tus ntawd yeej tsis paub Vajtswv, rau qhov Vajtswv yog kev hlub. God is love, Vajtswv yog kev hlub. Tsis yog Vajtswv ua rau peb sib hlub xwb, tiam sis Vajtswv yog kev hlub. Yog koj ua neej los ntawm txoj kev hlub ces koj nyob rau hauv Vajtswv thiab Vajtswv nyob rau hauv koj. Mas peb yuav mus nrog Vajtswv nyob, peb yuav tsum muaj txoj kev hlub no. Thiab yuav tsum muaj txoj kev hlub no thiab kuv rov qab hais dua, nqe no yog nej mus saib lus Greek ces nws siv lo lus agape thiab. Rau qhov nej cov nyuam qhuav tuaj thawj thawj zaug koom peb, peb cov phooj ywg uas tuaj xyuas peb hnub no no ces tej zaum nej tsis tau hnov kuv qhia txog qhov no, tiam sis mas cov tswv cuab ces kuv twb qhia nej mus ntshe twb muaj plaub zaug sub yom. Hais tias lus Greek mas nws muaj yim lo lus hlub, ces lo thib ib mas yog eros, eros, eros mas yog nws zoo zoo, zoo nkauj zoo nraug, nws haib heev na. Nws zoo li cov nas ej Kaus Lim lossis phab ej Kaus Lim uas ua surgery, plastic surgery tag lawm es haib lawm na yom, ces yus fall in love rau nws, mas cov no mas yog eros love na. Tab sis yog ob peb hnub yug me nyuam no ho ua cas tsis zoo li nws lawm no mas yus tsis zoo siab thiab, rau qhov muaj ib yam suav ua li ntawd yom. Nws yuav tus poj niam zoo nkauj heev tab sis yog plastic surgery xwb, ces ob peb hnub yug lawm me nyuam phem phem ces nws tsis zoo siab, nws mus foob nws poj niam tias koj dag kuv xwb, koj tsis zoo nkauj li qhov koj hais ntawd. Ces rau qhov nws hlub los ntawm qhov eros xwb, nws pom zoo ces nws hlub xwb, ob peb hnub tsis zoo ces nws tsis hlub lawm. Philia yog nws hlub yus ces yus hlub nws, yog nws tsis hlub yus ces yus tsis hlub nws. No yog Hmoob tau lo lus pauj kaus zaub ntsuab yog los ntawm qhov no los. Ces storge, storge mas yog yus tsev neeg, yus roj yus ntshav, yog yus txheeb yus ze, yus tswv cuab, yus member ces yus muaj kev hlub rau, tsis yog ces yus tsis muaj. Tsis txheeb tsis ze yus ces yus tsis hlub. Niam hlob cov ces niam yau tsis hlub, niam yau cov niam hlob tsis hlub no. Nej pom cov neeg zoo li ntawd rau qhov nws hlub los ntawm Nws stoke xwb, nws hlub nws cov xwb, hlub li kuv cov maum qaib, hlub kuv cov maum qaib cov me nyuam xwb. Ces kuv tsis tham txog qhov no ib pliag. Ludus yog hlub los ntawm kev tso dag tso luag, flirting, ua kom lom zem yom. Ces hlub los ntawm txoj kev lom zem xwb. Plab mas yog yus toob kas nws, nws toob kas yus, ces nws tsim txiaj nws muaj nqis rau yus lawm ces yus thiaj hlub nws. Nej cov uas tseem hluas no tsis tau tau kev hlub no los txhob txhawj, ua siab ntev tos, thaum twg nej muaj 70 xyoo li, 60 xyoo li niam xib hwb wb ces wb pib muaj qhov hlub uas plab mas no rau qhov wb laus ne, tseem ceeb tuaj thiab yog ces txoj kev hlub plab mas tshwm tuaj thiab os. And then philia yog yus hlub yus tus kheej. Kuv noj tag no nej seem nej mam noj na. Cov na uas quav quav cawv quav quav yeeb es yus muaj nyiaj coj mus yuav yeeb yuav cawv haus tag poj niam me nyuam tuag tshaib ntua los kav liam, cov ntawd yog philia. Nws mas nws yeej hlub nws kawg tab sis nws hlub philia xwb na. Ho mania mas yog yus quav lawm na, yus quav nws lawm, yus qaug yus quav ib yam li nej quav cawv ces nej hlub cawv heev os, yus quav yus addicted rau lawm ces yus cia li hlub nws. Ib yam li cov uas hlub nuv ntses, nej puas tau muaj ntej hlub nuv ntses thiab love fishing na? Ces cov pas npev mas yeej nyob nram qab tsheb mas mus ua hauj lwm tsaug zog npaum cas los ncaj nraim los tom pas dej nuv ntses tag mas los tsev tsis pw li na. Ces ntawd yog cov nws muaj qhov quav lawm yog mania lawm. Es ntawm qhov uas Vaj Lug Kub hais mas yog qhov no, qhov agape. Agape mas yog unconditionally, unconditional. Nws tsis muaj qhov uas cov no, nws tsis muaj cov no nyob rau hauv li na, tab sis koj tseem hlub li, koj tseem hlub ces thiaj yog no. Ces nqe Vaj Lug Kub uas peb hais no, uas peb nyuam qhuav nyeem tas los no mas nws hais, nws tsis hais txog cov yog lwm cov kev hlub na, nws hais txog qhov agape, kom nej to taub li ntawd. Mas hnub twg peb hlub mus txog qhov agape love ces peb mam li zoo li Tswv Yexus. Es qhov agape love mas nws tsis yog word lawm, nws yog action lawm. Nws yog action. Nws tsis yog feeling tab sis nws yog decision. Nws yog qhov koj txiav txim siab ua lawm. Nws tsis yog qhov, o, kuv mas nws ua zoo zoo mas kuv fall in love rau nws ces haib rau ces hlub. No tsis yog li ntawd. Qhov agape love mas nws tsis muaj qhov zoo los koj yeej tseem hlub rau qhov koj decide to hlub nws, koj choose to hlub nws los ntawm koj qhov action no koj ua. Peb ntseeg Vajtswv mas peb yuav tsum mus kom txog qhov ntawd, peb thiaj zoo li Tswv Yexus. Es ua tsaug uas lub lim tiam dhau tag los lawm ub, es peb tha vam ceeb. Nej paub tias vam ceeb tsis yog peb tswv cuab. Nws poj niam tuaj tshawj tau muaj ob peb lub vij lawm tab sis mas nws tsis tau los ntseeg Vajtswv. Lawv tsev neeg tsis tau ntseeg Vajtswv tab sis nws cia li tuag ntej tsis tau ntseeg Vajtswv. Ces peb pawg ntseeg, nej tuaj mus pab tuaj hlub tuaj txhawb. Es kuv pom nej show up yuav luag txhua tug peb cov tswv cuab tuaj. Thank you so much. Es kuv paub tias nej muaj txoj kev hlub agape. Tsis yog vim nej hlub vim rau qhov peb yog tswv cuab, tab sis nej hlub vim rau qhov nej pom hais tias nej hlub li Tswv Yexus hlub, es nej muaj txoj kev hlub li Tswv Yexus, es nej thiaj li tuaj. Es nej paub hais tias lub 2 hlis ntuj vas thib 7 ntawd yog txoj siab yawm txiv tau tso sawv daws tseg thiab. Txoj siab yawm txiv tsis tau ntseeg Vajtswv tab sis nws cov me nyuam tuaj ntawm peb church no. Es hnub vas xaum vas thib 7 ntawd nej cov niam tsev yuav tau tuaj pab peb ua mov rau qhov lawv tsis muaj leej twg ua mov rau qhov lawv pog nyuam qhuav xiam ces lawv sab heev li ces vas thib 7 no lawv yuav cook thiab no ces lawv thov peb pawg ntseeg tuaj pab cook. Kuv paub tias nej sawv daws yuav show up rau qhov tsis yog vim lawv yog peb tswv cuab tab sis vim lawv yog Vajtswv ib tug Vajtswv tsim los nyob lub ntiaj teb no rau peb hlub. Peb yuav tau hlub, peb yuav tau mus ua peb tej dej tej num. Yog peb tsis muaj txoj kev hlub, ces peb yuav zoo li dab ntxwg nyoog. Rau qhov dab ntxwg nyoog mas nws tsis muaj kev hlub, yog nej mus kawm txog dab na, yog nej puas tau kawm txog dab, tab sis kuv yuav ua xib fwb ces kuv yuav tau kawm txog dab thiab kuv thiaj paub piav tias dab zoo li cas thiab yom. Ces kuv nyeem txog cov Satanist Church cov kev ntseeg, mas lawv muaj cuaj nqe kev ntseeg. Cov church dab na, lawv muaj cuaj nqe kev ntseeg. Ces nqe thib plaub mas muaj ntsis dhau peb cov church uas peb pom yav dhau tas los lawm thiab. Kuv txaus ntshai thiab os. Dab cuaj nqe kev cai no nqe thib plaub nws hais li no na, nws hais tias Xatas sawv cev rau qhov uas ua zoo rau tus uas tsim nyog xwb, tsis nkim zog rau cov neeg uas tsis paub ua zoo rov qab rau yus. Satan represents kindness to those who deserve it instead of love wasted on ingrates. Cov tib neeg uas nws tsis paub pauj yus txiaj ntsig, cov tib neeg uas tsis ua zoo rau yus, txhob hlub nws, hlub cov uas hlub yus xwb. No yog dab ntxwg nyoog tus qauv ua neej. Hlub cov uas yog koj tswv cuab, hlub cov uas tso tau nyiaj 1/10 xwb, hlub cov uas muaj dag muaj zog yuav pab tau koj xwb. No ces cov no yog dab ntxwg nyoog cov hauj lwm. Kuv yeej mus koom Hmoob cov ntees tuag ntau mas kuv yeej mus mloog Hmoob qhuab ke, kuv yeej mus mloog Hmoob laig mov. Thaum Hmoob muab mov rau Hmoob tus tuag yuav mus dab teb noj mas Hmoob hais tias noj tsis tag ces ua tiag nqa, haus tsis tag ces ua tiag ris, txhob pub dab pub ntxoog noj, txhob pub tej neeg tau nrog koj taug kev ntawd noj, es coj mus pub koj pog koj yawg nyob ntuj txiag teb tsaus tshab tshab nqhis nqhis, pub rau koj pog koj yawg noj xwb. Koj tsuas pub rau cov uas txheeb ze koj noj xwb, txhob pub rau cov nyuag uas tsis txheeb tsis ze koj, cov nyuag uas koj tsis paub. Tej neeg dua kev ntawd txhob pub rau noj, cov nyuag ntseeg Vajtswv uas tsis ntseeg Vajtswv tiag tiag, ho tsis laib mus saum ntuj es ho tsis laib mov ntim su thiab los txhob pub rau noj. Puas muaj ib co zoo li ntawd thiab? Thaum kuv mus tim Fab Kis teb, muaj ib tug niam pog twb nug kuv li ntawd tias, xib fwb, muaj ib tug niam pog nyob peb lub zos no, nws hais tias nws tuag mus nws pom cov ntseeg mas tsis laib mov su mas lawv mus khaws cov mov tom kev noj, es puas muaj li ntawd? Kuv tias muaj kawg, rau qhov kuv cov tswv cuab ib nrab nkaus yog cov ntawd. Lawv tsis ntseeg tiag tiag li, lawv lub npe lawv lam ntseeg xwb os. Ib pliag lawv mus khaws mov noj na yog. Ces peb ceev faj peb tsis yog, tab sis peb tom qab no peb thiaj li tsim pawg ntseeg tshiab tias no, peb tsis pub peb pawg ntseeg muaj cov zoo li ntawd lawm. Peb yuav coj txhua tug mus kom txog ntuj ceeb tsheej, mas peb txoj sia tu mas tim tswv yuav los coj peb thiab yuav coj peb mus ntuj ceeb tsheej, es peb tsis taug kev lawm, peb yuav tsis mus khaws mov noj lawm. Peb yuav tsis tau mus khaws mov noj rau qhov peb tsis nrog dab ntxwg nyoog taug nws txoj kev. Muaj ib txhia ntseeg tseem taug os. Peb tsuas hlub peb cov tswv cuab xwb na, tsis yog peb cov tswv cuab mas thov txim ntau, peb hlub tsis tau nej na. Ces koj thiab dab ntxwg nyoog twb taug tib txoj kev xwb mos. Txoj kev ntawd yog kev mus ntuj tawg xwb mos. Koj yuav txawv lawv li cas? Mas nqe cuaj dab ntxwg nyoog thiaj tias pawg ntseeg yog dab ntxwg nyoog tus phooj ywg, thiab dab ntxwg nyoog keep lawv muaj business los txog niaj hnub nim no li. Kuv tsis tso nqe ntawd rau ntawd tiam sis nej mus saib the Nine Satanist Statement mas nws sau nqe cuaj mas tias pawg ntseeg yog dab ntxwg nyoog tus phooj ywg. Ces kuv saib ntau pawg ntseeg yeej tseem ua dab ntxwg nyoog li phooj ywg li ntawd lawm, rau qhov peb tsis hlub mus txog qhov uas Tswv Yexus hlub, hlub mus tsis txog qhov Tswv Yexus kom peb hlub na, ces peb cia li mus nyob ib nrab li dab ntxwg nyoog ua lawm thiab. Dab ntxwg nyoog tias txhob nkim zog rau cov niag neeg uas tsis paub pauj koj txiaj ntsig tsis ntxim hlub. Mas kuv pom ib qho, kuv saib ib qho no na yom, hais txog cov niag neeg ungrateful people. Mas yog peb hlub tau tus no lawm no no ces nej yeej muaj kev hlub thiab. Cov no yog cov uas hlub nyuaj tshaj plaws thiab tsis tshua ntxim hlub pes tsawg. Nws tias cov neeg ungrateful, cov tib neeg uas nws tsis txawj ua tsaug na, koj hlub nws los nws tsis txawj ua tsaug mas yog nws complain about the thing that you haven't done for them instead of being thankful for the thousand of things you have done for them. Koj tsis ua ib nyuag yam dab tsi rau nws mas nws yws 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 koj, cem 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 koj, Tab sis koj twb ua ib phav qhov rau nws los nws twb tsis ua tsaug li. Koj nej puas muaj cov zoo li ntawd nyob nrog nej thiab? Yus mas ua txhua yam txhua tsav rau tsis ua tsaug li, tab sis tshuav ib nyuag qho yus ua tsis tau xwb mas, o, ntuj liab teb ntsuab los ntuj ntsuab teb liab li lauj. Sab twg tuaj los tau yom. Mas yus tsis muaj qhov grateful, yus tsis txawj ua tsaug. Kuv saib Vajtswv mas twb yog siab ntev kawg nkaus rau peb lawm. Vajtswv ua txhua yam txhua tsav rau peb tab sis peb thov li thov xwb yeej tsis ua tsaug li. Vajtswv twb pub mov rau yus noj, twb muaj mov noj los yus tsis nco qab ua tsaug thiab. Yus tseem tias noj pluas no mas kom muaj lwm pluas noj tsis tag tsis kawg ntxiv xwb Vajtswv lawm. Koj pom xeeb yog Vajtswv mas koj tsis ua rau peb noj, noj mas tsis txaj muag, mob noj mas tsis muaj nkeeg, noj ntau los yeem noj mas yeem loj xwb xwb. Vajtswv tias seb tej mas ua ntsuas noj koj ib leeg xwb hos, faib rau lwm tus thiab, txhob pub yus loj loj heev thiab os. Tab sis sawv daws yeej tsis kam hloov mus txog qhov yuav share tau rau lwm tus li. Thank you uas nej yog ib co share. Efexus tshooj 5 nqe 1 txog 3 mas nws hais tias kom peb yuav tsum ua kom peb zoo li Vajtswv. Imitators of God. Imitator mas yog, nej puas pom cov lawv imitator of Trump, lawv ua tau khwv kawg thiab yom, cov imitator no yom. Lawv ua imitator lwm tus uas cov lwm tus tib neeg mas lawv ua tau khwv kawg thiab. Mas Vajtswv kom peb yuav tsum ua kom peb zoo li Vajtswv no. Hais li no, yog li ntawd cov me nyuam uas kuv hlub, nej yuav tsum xyaum ua li Vajtswv ua. Nej yuav tsum ua lub neej kom muaj kev hlub ib yam li Yexus Khetos hlub peb thiab muab nws tus kheej rau peb, ua ib co ntxhiab tsw qab uas fij rau Vajtswv. Kuv mus rau nram French Guiana na, peb ya nyob mus niam xeeb peb mus, man, neeg South America mas tsw ntxhiab tiag tiag li. Peb ya kiag nram Florida mus xwb ces peb mus txuas nyob hoom cov island na, tauj nyob hoom ces tus twg los zaum nrog yus los tsw ntxhiab, tus twg los zaum nrog yus los tsw ntxhiab li mas tsw liab tsw cuam tsw txhua yam txhua tsav li. Peb mas npau pa mus txog ntua French Guiana peb tawm peb mam li ua tau pa. Kuv muaj ib tug phooj ywg, nws tsis paub lus Nplog pes tsawg, ces nws txawm hais rau nws tus phooj ywg tias, pom ib co nab hoom ces nws txawm tias nab hoom nej mas mem npov. Nej tsis paub lus Nplog ces tsis txaus luag tab sis nws tus phooj ywg tias nab hoom mas xis mem a, nab hoom koom hom me. Yus nab hoom yus cas, nws hais tias nab hoom cov nab hoom no puas tsw? Ces peb lo lus mem mas yog tsw, ces peb txhais li ntawd tab sis lus Nplog mas mem mas yog tsw ntxhiab xwb os. Ho yog hom mas thiaj li yog tsw qab os. Nab hoom mas nws hom os yog, twb tias nab hoom no ces tseem hais mem thiab no na yog. Ces kuv saib peb cov ntseeg Vajtswv mas muaj ntsis zoo ntawd las, peb yog nab hoom tab sis peb mem. Txaus ntshai thiab os, nab hoom mem na yog. Yus tias yus yog Vajtswv tus me nyuam tab sis mas yus tsw ntxhiab na. Es Vajtswv xav kom no, peb yuav tsum ua kom mus txog qhov tsw qab, peb yuav tsum mus kom txog qhov uas a fragrance of offering, fragrance mas yam uas lawv muab hlawv rau Vajtswv mas lawv muab tej yam tsw qab hlawv rau Vajtswv xwb na. Lawv tsis muab cov tsw ntxhiab tsw phem hlawv rau Vajtswv. Mas Vajtswv kom peb saib Tswv Yexus, es peb imitate Tswv Yexus lub neej, saib Tswv Yexus kev ua neej, es peb thiaj li yuav tsw qab. Mas qhov kuv pom tias yuav tsw tau qab mas yog los ntawm qhov uas offer himself for us, nws muab nws tus kheej rau peb yom, nws muab gave himself up for us. Thaum koj muab koj tus kheej up es muab rau lwm tus, mus serve lwm tus, mus pab lwm tus, es koj tso koj qhov hauj lwm tseg es koj muab lwm tus qhov saib ua ntej koj, always tsw qab li na. Neeg xav nyob qhov ntawd, neeg xav hnia tus ntshiab ntawd, neeg xav pom tus neeg ntawd. Tab sis koj yog tus nplaum tshaj nplaum, koj tseem nplaum tshaj pog nplaum lawm thiab, ces tsis tsw qab li os. Leej twg pom koj ces lawv txav deb deb koj xwb. Koj yuav tsum learn to give, learn to share, koj thiaj li tsw qab. Es Tswv Yexus nws muab nws tus kheej rau peb, es nws muab nws tus kheej rau peb es nws muab los ntawm qhov sacrifice, nws muab los ntawm qhov uas feed nws tus kheej. And sacrifice mas yog ib yam koj muab es mob koj na, nws hurt koj ces yog sacrifice. Yog koj muab es tsis hurt koj ces yog tsis sacrifice os. Anything that hurts you, consider a sacrifice. Nej puas tau ntseeg Vaj Ntsuj txog qhov mob yus? Kuv pom cov xib fwb to taub zoo, mas kuv muaj ntsis khib thiab kuv nag hmo kuv niam xib fwb txawm hais ib nyuag lo rau kuv tias, koj nyob ntuj teb tag hmo npaj cov niag lus qhuab qhia, ua kom yooj yim me ntsis mog. Ces kuv txawm, dab ntxwg nyoog txawm ntxhi lub suab rau kuv tias yog, tsis tham tsis siv zog ua los lawv yeej tsis mloog los. Ces kuv txawm nyuaj siab, kuv txawm nyuaj siab tias, puas yog li ntawd tiag mas? Ces peb mus, niam xib hwb mus yuav zaub ces niam xib hwb mus hauv taj laj ces kuv nyob ntawm hauv tsheb to meditate, to thov Vajtswv. Kuv tias Vajtswv, it's true that kuv nyob ntuj teb tag hmo ua cov video, ua cov recording, sau cov ntawv kawm no rau peb, puas yog kuv nkim sij hawm xwb los yog li cas? Puas muaj qab hau? You know what? Vajtswv hais rau kuv, kuv hnov lub suab Vajtswv hais rau kuv, ua rau kuv zoo siab heev li. I cry. Vajtswv tias lawv yuav zoo li cas tsis yog koj li qhov teeb meem, tab sis koj puas hlub kuv xwb. Yog koj hlub kuv lawm ces koj hlub kom kawg koj lub zog. Kuv tias wow, ua cas kuv mus saib lwm tus kuv tsis nco qab saib qhov kuv tes hauj lwm kuv ua hais tias kuv ua dab tsi na yom? Puas yog kuv ua no vim kuv hlub Vajtswv? Yog kuv hlub Vajtswv ces kuv ua kom kawg kuv lub zog xwb, ua los ntawm qhov sacrifice, ua los ntawm qhov mob kuv, es mob kuv cov dab ntub. Nej puas muaj dab thiab? Muaj dab ntub thiab? Kuv mob kuv tus niam dab ntub thiab dab qhuav thiab si tso tseg thiab muab ua Vajtswv tib teb thej no. Nej yuav mloog thiab tsis mloog, nej yuav pab leej twg thiab tsis pab los, at least I show myself to God that I love Him. Amen. Kuv xav kom nej ua ib yam li ntawd. Tswv Yexus yeej paub tias xyov nws offer nws tus kheej rau peb, xyov peb puas care, xyov peb puas quav ntsej txog, peb tseem thuam nws thiab, peb tseem tias nws yog neeg txhaum nws thiaj mas dai saum ntoo khaub lig thiab. Tab sis nws tsis hais txog qhov ntawd, nws ua nws tes hauj lwm, ua qhov tshuaj tsw qav rau Vajtswv. Ntawd yog qhov uas Vajtswv ua rau peb, nws xav kom peb xyaum ua ib yam li nws ua. Koj muab nyiaj rau Vajtswv tej dej tej num, nws tsis yog qhov uas koj, kom pawg ntseeg yuav kom koj muab, tsis kom koj muab. Peb tsis kom nej muab. Yog nej tsis hlub Vajtswv txhob muab, muab los yuav nkim nej cov nyiaj xwb. Nej muab vim nej hlub Vajtswv. Amen. Zaum no yuav los loj npaum li cas, kuv tsis kom nej txhob tuaj lossis kuv tsis kom nej tuaj, tab sis koj nug koj tus kheej tias koj puas hlub Vajtswv xwb. Yog kuv hlub Vajtswv lawm ces kuv mus xwb, kuv hlub kuv pawg ntseeg ces kuv mus xwb, kuv ua xwb. Ntawd yog peb imitate Tswv Yexus. Nqe ob mas, serve with humility. Teev tiam los ntawm qhov uas koj txo koj lub hwj chim los mus serve. Muaj ib co mas yog serve teev tiam, tiam sis mas nws teev tiam vim nws yog nom, nws yog nais os, mas nws ua vim qhov nws yog tus thawj nws ua xwb. Tab sis Tswv Yexus mas nws yog tus thawj tab sis nws mus ua li qhev, nws mus ua li qhev. Mathais tshooj 20 nqe 28 hais tias, Noob Neej Leej Tub tsis yog los kom lwm tus teev tiam nws, tiam sis nws los teev tiam lwm tus thiab muab nws txoj sia coj los tuag, coj los txhiv ntau leej. Yog koj yuav zoo li Tswv Yexus, koj tsum tau xyaum to serve, koj tsum tau xyaum teev tiam. That's why peb pawg ntseeg peb thiaj li muab nej faib ua small group kom nej muaj opportunity mus teev tiam lwm tus. Peb muab nej faib kom nej tau mus ua hauj lwm. Small group tsis yog faib nej tuaj kawm xwb, faib kom nej kawm thiab nej mus serve, nej ib leeg pab ib leeg, nej ib leeg hlub ib leeg, together nej mus hlub lwm tus. Ntawd yog Vajtswv qhov phiaj rau peb. Thiab vim li ntawd Vajtswv thiaj hlub peb pawg ntseeg True Life heev li. Peb pib tau 15 xyoo xwb, peb twb muaj rau lub campus lawm. Peb twb muaj 17, 18 pawg ntseeg overseas lawm. Together peb twb ze yuav li 20 tawm pawg ntseeg. Member twb yuav txog li 5000 tug lawm. Why? Rau qhov peb tsis yog kom lwm tus teev tiam peb, tab sis peb teev tiam lwm tus. Peb cov tswv cuab, Peb ua li ntawd, Vajtswv foom koob hmoov rau peb ntau heev li, rau qhov peb zoo li nws. Kuv xav kom koj paub tias koj qhov job description uas Vajtswv sau rau koj thaum nyob hauv koj tus DNA, es thaum yug koj los twb yeej muaj qhov no nyob rau hauv koj lawm os. Efexaus tshooj 2 nqe 10 nws hais tias peb yog cov Vajtswv txhais tes puab. Vajtswv tsim peb los rau hauv Yexus Khetos kom los ua tau tes hauj lwm zoo uas Vajtswv twb xub npaj tseg cia rau peb ua lawm. We are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good work, which He prepared in advance for us to do. Nws twb yeej npaj li ntawd rau peb lawm, nws npaj rau peb, nws prepare in advance lawm. Nws twb ua ntej nws tsim koj, nws twb npaj ib teg hauj lwm rau koj lawm. Yog koj tsis ua koj tes hauj lwm ntawd, koj zoo li cas? Koj tsis ua koj tes hauj lwm, koj tsis muaj nqi, koj devalue. Devalue, kuv pom cov no, cov ntsaa yog car no mas, kuv tias cov no puas muaj nqis thiab? Yog lawv muag ib lub 20,000 no nej puas yuav? Pub kuv, kuv twb tsis yuav na, kuv twb tsis yuav na, rau qhov tsis muaj nqis na, lawv thiaj coj mus pov tseg ua ntsaa yoj na yog. Nej paub tias ntuj tawg yog qhov chaw Vajtswv pov cov ntsaa yoj. Nej nyeem hauv Yudas tshooj 1 nqe 10 mas, dab ntxwg nyoog muaj nqis heev na, thaum xub thawj Vajtswv tsim mas dab ntxwg nyoog tsim Satan, mas nws lub npe hu Lucifer, mas nws zoo tiag tiag li. Mas nws so beautiful, nws zoo tiag tiag, nws hais lus mas suab mas nrov npaum nkaus li cov pipe xwb no na yog mas Vajtswv tsim nws los pe hawm Vajtswv mas nws hu nkauj suab ntxhe nrov zoo mloog tiag tiag li. Koj nyob qhov twg los koj yeej cuab pawg ntseg mloog li. Mas nws haib tiag tiag li, tab sis nws vim nws qhov nws haib heev ntawd, nws thiaj li xav tias nws yuav mus nrog Vajtswv ua tus loj ib yam li Vajtswv thiab, rau qhov nws haib lawm. No Vajtswv tsim koj los mus serve Vajtswv, tab sis koj yuav mus ua tus loj ib yam li Vajtswv vim qhov Vajtswv tsim koj zoo ntawd. Ces ua li cas Vajtswv muab nws ntiab tawm, Vajtswv tsis siv nws thiab os. Peb nyeem nyob hauv Yudas tshooj 1 nqe 6 mas nws hais li no: Nco ntsoov cov tim tswv ceeb tsheej uas tsis txaus siab rau tej uas Vajtswv muab rau lawv kav. Lawv cia li tso lawv qhov txhia chaw tseg. Vajtswv tau muab txoj saw hlau uas los khi lawv cia rau hauv qhov tsaus ntuj nti, muab lawv ceev cia mus txog hnub uas Vajtswv txiav txim rau lawv. Vajtswv twb yeej npaj qhov chaw teem txim rau cov neeg uas tsis muaj nqis, muab qhov chaw muab lawv khi rau ntawd, muab lawv txog hnub caij muab lawv pov hlawv xwb. Tseem tshuav me ntsis ib txoj nyuag hlua uas tseem khiav tau mus mus los los ces nws thiaj li ntxias noob neej, ces peb coob leej ntau tus thiaj li ua nws qhev teev tiam nws kom Vajtswv delay nws qhov time xwb, nws muab peb hostage kom Vajtswv tseg sij hawm ntev zog rau nws, rau qhov Vajtswv hlub peb na yom. Ces yog Vajtswv muab nws pov rau hauv no ces peb yuav poob nrog nws no ces Vajtswv thiaj li delay qhov time los txog niaj hnub nim no lawm. Tab sis mas Tswv Yexus yeej tias nws tsuas delay qhov time ntawd mus txog time thiab xwb os, ces txog lub sij hawm ces Vajtswv yeej yuav muab nws pov rau hauv. Ces yog koj nrog nws ces koj kawg nrog nws nyob rau hauv thiab xwb. Vim Xatas lossis lub npe Xatas mas yog tom qab nws poob ntawm Vajtswv los mus, lub npe Lucifer dhau mus ua Satan, nws dhau mus ua cov dark angel. Es Vajtswv muab lawv khi thiab muab txoj saw hlau uas tsis paub tus khi lawv thiab bound lawv cia muaj ib hnub, txog hnub judgment day, hnub Vajtswv txiav txim, ces yuav muab lawv pov mus rau hauv ntuj tawg rau qhov lawv tsis tseem ceeb dab tsi, lawv zoo li cov niag ntsaa yog car no lawm xwb. Cov no ces yog classic car, cov no na thaum ub na, cov no yog classic no, tab sis thaum nws tsis ua nws tej num lawm, ces nws tsis muaj nqis dab tsi. Koj xav kom koj muaj nqis ces koj yuav tau ua koj tes num Vajtswv tsim koj los ua xwb. Yog li peb pawg ntseeg peb tsis nyob dawb, peb serve, peb ua Vajtswv tes dej tes num. Muaj ib tug niam tsev uas nws ua nws tes dej tes num na, kuv xav tias ntshe tau xej qhov no cia rau lwm zaus peb mus kawm rau qhov kuv xav hais txog nws zaj no tiam sis kuv tos tsis tau tias kuv muab hais rau nej yom. Ces peb saib mas nws nyob rau hauv tes hauj lwm tshooj 9 nqe 36 txog 41 mas nws tias nyob rau hauv lub nroog Yaupas muaj ib tug poj niam hu ua Thaphithas, nws yog ib tug ntseeg Yexus, nws lub npe lus Kilis hu ua Daulakas. Lub npe ntawd txhais hais tias mos lwj. Nws niaj hnub ua zoo thiab pab cov ntseeg pab cov neeg txom nyem. Lub sij hawm ntawd nws tau mob thiab cia li tuag lawm. Lawv muab nws lub cev ntxuav thiab muab nws coj mus tso rau hauv ib chav tsev txheej saud. Lub nroog Yaupas kuj ze lub zos Lidas. Thaum cov ntseeg hauv Yaupas hnov tias Petus nyob hauv lub zos Lidas, lawv txawm txib ob tug txiv neej mus hais rau Petus hais tias, thov koj mag ceev nrooj mus rau tom peb zos. Petus txawm sawv tsees nrog nkawd mus. Thaum nws mus txog, lawv thiaj coj nws mus rau saum chav txheej saud. Cov poj niam, cov poj ntsuam los sawv vij vog nws, lawv quaj zom zaws thiab lawv qhia txog tej tsho hnav thiab tej tsho uas tiv no uas Dolaukas tau xaws thaum nws tseem muaj txoj sia nyob. Petus kom sawv daws tawm mus rau sab nraud. Petus txawm txhos caug thiab thov Vajtswv. Nws tig rau ntawm tus tuag thiab hais tias, Thaphithas, koj cia li sawv. Thaphithas txawm rua hlo qhov muag. Thaum nws pom Petus, nws txawm sawv los zaum. Petus cev tes tuav rub nws sawv, ces Petus txawm hu cov ntseeg thiab cov poj ntsuam los saib thiab muab Dolaukas tus uas rov ciaj sia ntawd cob rau lawv. Qhov no mas kuv pom cov picture so beautiful, so beautiful here. Kuv muab analyze kom muaj, kom ua tej qhov rau peb saib na yom. Mas tias tus neeg uas nws serve lwm tus, serve unconditionally, nws tsis yog serve tus neeg nplua nuj uas pauj tau nws xwb na, tiam sis nws mus teev tiam cov tib neeg poj ntsuam, cov me nyuam ntsuag, cov tib neeg txom nyem, nws txaus siab hlo mus xaws ris xaws tsho rau lawv hnav. Lawv recognize nws tias nws yog tus ntseeg, nws yog tus ntseeg. Tias nyob hauv lub nroog Yaupas muaj ib tug poj niam hu ua Thaphithas, nws yog ib tug ntseeg Yexus. Hauv Saint Paul puas muaj ib tug ntseeg Yexus thiab? Tom nws lub apartment puas muaj ib tug ntseeg Yexus nyob tod thiab? Yog koj yog tus ntseeg Yexus lawv yeej paub, rau qhov koj share, rau qhov koj hlub, koj txoj kev hlub. Koj ntseeg Yexus xwb ces txoj kev hlub cov neeg txom nyem cia li tshwm tuaj lawm. Yog koj tsis tau hlub ces nug koj tus kheej os, kuv puas tau ntseeg os? Ces yam thib ob mas lawv paub nws lub npe Hmoob thiab paub nws lub npe Amelikas huv tib si li. They know you. Twb tsis yog paub lub npe Hmoob xwb, lawv xav paub yus lub npe Amelikas thiab. Ces nws muaj tus poj niam hu ua Thaphithas thiab nws yog ib tug ntseeg Yexus, nws lub npe lus Kis Lis hu ua Dolaukas, nws lub npe txhais tias mos lwj, rau qhov nws nquag rau khiav khuav khuav li tus mos lwj xwb. Ces lawv tis lub npe los ntawm nws txoj kev nquag rau nws. Es nws niaj hnub ua hauj lwm zoo thiab pab cov neeg uas txom nyem. Qhov thib peb na, nws niaj hnub ua, tsis yog nws ua ib nyuag zaus xwb, txhua txhua thiv txhua hnub li. Nws txawj tuag ib yam li lwm tus thiab, txawm nws hlub Vajtswv thiab ua num zoo npaum ntawd no los, Vajtswv xav coj mus thiab os. Cov uas tsis txawj tuag li nyob nyob pob txha qhuav tag, tes taw lwj tag los tsis mus li, thov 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 los tsis mus li mas ceev faj thiab os. Cov neeg zoo no Vajtswv coj mus ua ntej thiab. Rau qhov mus saum ntuj mas zoo dua hauv ntiaj teb no ne yom. Ces yog li ntawd Vajtswv coj cov neeg mus thiab. Qhov thib tsib mas nws tuag lawm los lawv tseem saib nws muaj nqis. Lawv muab nws ntxuav thiab coj mus rau tshav tsev txheej saud, mas lawv txib nws mus hu Petus tuaj, mus hu xib fwb tuaj thov Vajtswv rau. Twb tuag los tseem thov kom ciaj rov qab los. Ces qhov thib rau mas lawv nco txog nws tej hauj lwm nws ua. Thaum Petus tuaj txog lawm, lawv nqa cev ris tsho uas nws xaws ntawd thiab, xib fwb, koj puas pom nws, thaum nws ua neej nyob nws ua cov no rau peb. Es lawv quaj. Kuv nco tias xyov lwm tus mas kuv tsis quaj, tab sis kuv txiv tuag mas kuv quaj txog qhov kuv yuav luag nyiav. Rau qhov kuv txiv yog tus ntaus riam ntaus txuas, kuv txiv yog tus hov riam hov txuas rau peb, peb tib co niag hluas xwb, kuv txiv cia li tuag lawm no es yuav ntwg yuav hov riam hov txuas rau peb, kuv nco qhov ntawd tshaj li lwm yam li na. Tom qab no kuv niam laus laus mas tuag ces kuv twb tu kuv niam txaus ces kuv quaj me me, quaj tsis heev li. Rau qhov kuv niam tsis ua num rau kuv, kuv txiv tseem ua ne yom. Ces tuag thaum ntxov zog lawv thiaj nco yus thiab. Mas lawv tsis nco koj cov uas koj zoo nraug npaum cas li, Lawv nug koj tuag txhob txhawj txog qhov lawv nco koj zoo nraug los sis koj tsis zoo nraug no, lawv tsis nco txog ntawd. Lawv nco qhov koj ua num xwb, lawv nco koj tus dig tig num xwb. Nws tuag vim rau qhov nws tuag rau nws, tab sis nws nyob yog nyob rau lwm tus. Rau qhov Vajtswv tias, o, lawv nij koj ces xa koj rov qab mus, xa koj rov qab mus pab lawv. Es thaum nws ciaj rov qab los pem tus ua li cas? Pem tus muab cob rov qab rau lawv, rau qhov yog nej tus, nws yog nej tus ntxhais qhev, nej tus ntxhais qhev rov qab cob rau nej. Nej yuav tau nquag me ntsis thiab kom peb cov xib fwb tuaj txog los peb ib nyuag ntseeg me ntsis txog qhov uas thov Vajtswv kom nej ciaj tau thiab yog. Yog niam tub tub nkeeg ces yog Vajtswv nws mus nws lawm mas. Hnub no peb kawm Vajtswv txoj lus li no, kuv xav kom nej npaj nej lub neej rau lub xyoo tshiab no. Thawj ob yam uas Vajtswv xav kom peb ua yog hlub Vajtswv thiab serve lwm tus, es peb yuav zoo li Tswv Yexus. Es yog tias yus ho tsis nyob ntev, xyoo no ho yog caij yus mus no los kuv ntseeg tias ntau tug yuav khuv xim yus thiab. Yog ho nyob no los nyob ua hauj lwm pub rau pawg ntseeg, ua Vajtswv tus dig tig num. Peb sawv daws sawv ntsug peb txais yuav Vajtswv txoj lus hnub no. Hnub no Vajtswv txoj lus qhia rau nej, nej hnov Vajtswv lub suab txais yuav. Vajtswv yuav hloov nej thiab Vajtswv yuav foom koob hmoov pub rau nej. Es nej hais lawv kuv qab li no: Tswv Yexus, kuv txais yuav koj txoj lus hnub no. Kuv yuav xyaum hlub li koj hlub. Kuv yuav xyaum serve li koj serve. Kuv ua koj tsaug. Kuv yog koj tus tub txib. Kuv nyob ntawm no, kuv yuav ua li koj hais. Amees.